Bakas kite mayam live, iye me' mag-o'olgan, lu si Basilan kuwe' disi Migoban, inin page den me' idol. Followhun bi, duk makajari ka'am mag-request si iye bang hinabu de magkalang du. Ine-ine kabaya'an bi kalangan. Magsukul idol, si pagpansinnu iye komenkun, kalangnu iye kalangan requestkun. Boy Malasa, shoutout si ka'u, idol. Watching from Riyadh. Tunang manjari ko' request Boy Malasa. Ano, boy? Diretso tunang manjari. Check. Lagi request, Okay, shoutout si ka'am, idol. Ka'am kēmon duk me' kasawe'annun. Mag-request kite kalangan tunang manjari. Bakas men kalang de dehellu, tunang ga' manjari. Si kuwe'itu, requestkun tunang manjari. Magsukul, idol. Kene do kēmon, boss. Kene do lyrics ne kēmon. Okay, boss. Okay, boss. Magsukul. Insya Allah. Mura ne. Mura ne. Ga' ne ngabut 20,000, 30,000. Okay, du, magsukul si group din kēmon. Pinindahan nila nila sa TV. Na pī sa kami, ellew Ahad ne pagkawinin. Sa'i bang mabaya', bisan pe ga' niya' ine-ine asal suga' miya labeyan. Duk ku ga'i magla'unan, magbituwanan. Lepas ne, boss. Oke, boss, sumpatan sa kite binabalik. Kapi, boss, kapi, kapi. Oke, boss, magsukul du isab si pagkalang iye request. Oke, boss, magsukul. Sinna hadja ku pakale-kale music nen. Duk sa'i me' idol, bang ka'am mayam live ne makajari ka'am mag-request, follow-hun bi page nen iye Migo Band. Siye magkakalang lu'u dem Basilan si kuwe'itu. Oke, Boy Malasa. Sukul isab, magsukul boss si request nu miya'an e. Magma'ap ke. Oke, boss, magsukul. Tigil ne ka'u takalang. Sukul si pamayamnu, magsukul si request nu. Oke, boss, magsukul si ka'am kēmon duk me' kasawe'annu.